Қайтам деп айтасың, келмес жол біргіне сені жіберәсім. Бірнеше минутқа тоқта, әлі тоқта, ялғызлық отына қайтырға ашықма. Екен минут қына қалып тұр құшағыта, екен минут қына яратып құшағыла, екен минут қына ең бәқітлі мезгіл, екен минут қына тек бір ғұмыр түгел. Екен минут қына қалып тұр құшағыта, екен минут қына яратып құшағыла, екен минут қына ең бәқітлі мезгіл, екен минут қына тек бір ғұмыр түгел. Тартлы минуталар қошылсалар еді мәңгіге язмашылар. Болмас инде болмас кереге юллары, тек сені тартыла ерегім қылары. Екен минут қына қалып тұр құшағыта, екен минут қына яратып құшағыла, екен минут қына ең бәқітлі мезгіл, екен минут қына тек бір ғұмыр түгел. Екен минут қына қалып тұр құшағыта, екен минут қына яратып құшағыла, екен минут қына ең бәқітлі мезгіл, екен минут қына тек бір ғұмыр түгел. Қайтам деп айтасың, келмес жол біргіне сені жіберәсім. Бірнеше минутқа тоқта, әлі тоқта, ялғызлық отына қайтырға ашықма. Екен минут қына қалып тұр құшағыта, екен минут қына яратып құшағыла, екен минут қына ең бәқітлі мезгіл, екен минут қына